rong Sophia long ingding troxer kebra pli Independence Day Catalan Japan West Karbi Anglong DC Kapangda. Menlang Larson upon Bongfroy Kateng King. Umrong so along Riang Bong Kang Ternaya Rong Pura Lang so Arong Kimesen Atawara Bilang. Kardom Pinipram Tan Bertalong Penili Sami Jilihan Sepi Non Bertang Ton Pen Arjik Tha. Kacharli Klim Sumara Tumapan March Pas Kachapati Dun Japan Kiphaponabe. Alohi Kiphapa Jumoji Lapen COVID-19 Keso Inutna Takilongpon COVID Japan Independence Day Catalan Along Klam Ludle Aprang COVID-19 Asat Kilangasai Dengji. India de piangkang piaphan Independence Day Catalan Ponjiaphan Aningkanwang ason thotsi Hamran rong supi rongbong ronghang pathua klamalongsi Catalan Ponjiaphan sikdang ponbomlo Bon setame COVID-19 akeso kangdang pen suri amuni rapran kedam nangajok kacheri dun thekjiaphan aron kelar pedopon Pinning bangke lo kachar liklim somaratuma March Pas Kachapati dun Japan kapathikawe Assam Police Personnel Atuma Phan Ansi March Pas Keklem Ponjia Phan Pathik Chotluputa West Karbi Anglong DC Side Isfakor Heman Pen Pangda 74th Independence Day. So this year due to outbreak of COVID-19 the program has been limited. There will be only the Sumit Turpan at the Mahatma Gandhi station located at New Market. Then there will be only the police personnel, convoy personnel, they will be in the march past. There will be no march past from the schools or NCC etc. Similarly, there will not be any cultural event or any friendly match, this kind of thing, all this has been avoided. So, in the morning there will be singing of patriotic songs. After that, people are requested to hoist the national flag in their own residence. Then they will be hosting of the national flag in the various schools and other offices. After that, the main ceremonial function will be at the main ground. This year only Sohit Tarpon, then March Past, flag hosting and singing of national. Independence Day Catalan Along Klam Arlo Kidamatuma Phan COVID-19 Asat Kelang Ponjia Phan Swab Test Pedo Ponji Laso Along Rat Kado Kaviatuma Phanke Swab Test Klempon Pe Setami Amithang Kedo Kethak Kapangjar Kapaching Hai Mate Social Distancing Donangji Mahang Pen Nokan Kachidebapi Dorep Nangji Laben Jongsi COVID-19 Akeso Do Ave Sa Chelangdun Ninghang Pulote Swab test upon Sarlang along Chilangdun Tamiputa DC Pen Lamthejai Kado Kabea Phanta Independence Day Ingden Troxike Rapli Independence Day Catalan along Kewangji upon Kapachini along COVID-19 Akeso Kangdang Kaphere Meme Akeso Penta Kacheri Dun Thekja upon Methang Arpu Chienangji Pusi West Karbi Anglong DC Pen Ninja Pontu Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Land Nilip constituency ang Kangarlo along Apongtin MAC Kilika Hut ki hayatum do anta Karbenglong Autonomous Council along EMR pu kilong dun dedet penajok kaching thuramu kapap hidunay a constituency asonsi nang mandetlong Bonta non KAC along BJP Sarkar Chari Lopupen Tem Karbi Anglong Ahin Pen a constituency T na phanta kelang kapaching barpon kri penajok EC pen EC kaching thuramu a constituency T na longta lepon bomlo Lason si Nilip constituency angkang arlo Bhitor Kalioni Siam Arong along kido Buddhist Kardoma Hem along Assam Dorson Scheme Pen Barpi Barso kido ahem Towar Kijunalang Lapen Langroy Langkang Lemalong Kitenga Dimalong Pini Bokajan MLA Dr. Numol Momin Lapen Nilip MAC Pobitra Rong Piatum Chelang si Kaching Thur Amo Asai Kedenga Dimalong an Kahumridam Kahumridam Mahut BJP Nilip Mondol Committee Klembang Atum Do Anta Chetong Dun Koilamati Pen Samsing Karbi Anglong Live
Jirikindeng pen kilometer thong kepan bakhelo salai arong asar menlang larsonapan aphualong bongkroi ki korwanga jok areng ki so ahir ingtang raklong Amreng constituency angkang Jirikindeng ahawar pen kilometer thong kepan bakhelo salai arong amekar arta ningkan thong kep abangphu menlang larsonapan kidamtang papai ni phai kep arni alangli red ka chidamahot ingnama jo men bongkroi ka tengkheng dundura jok aphualong kortekang mangno Lasona por hot adungarai ke doa radatum chini dunsi tongsakot sekelang ijia phanpura Jirikindeng hospital alongan ban phitlo bonta larsona sangho bongkroi ka tengkheng hot areng hu keso jasemet aphualong ki korbang pen ahir kangtang ragajok Jirikindeng hospital pen pajok plotsi kemisen a hospital along keso kachelang dam japan hukum pinang koklopusi hospital along klembang atum karbang long life apherang ke phan nang pachini dun Menlang Larson upon Bongkroi ki korbang aputak Heroni Forest Range asaiki kapachini pon atengke areng keso abang phuapan tongsakot sekelang japan Heroni Range Ranger ahin pensi keso langpon popusi pangdak pon Lapen Wildlife Sanctuary ahin pen marat mareng api ka tengkheng pen areng keso tumapan akirap do pulote labangso oversize itame kipa pipon japan klem pipon poputa pangdak pon thu Laso buthak ni ranger han phone kuriar lo message sa pathayar lo nasi ranger tum staff tum Heroni hospital long si receive dun po apen pini hohai pun immediately pangke ranger si lang dun po laben laso buthak la animal wildlife attack to human being laso buthak ni ladak pen saham message sa pathai po writtenly pathai po laso buthak judi government fund do wildlife and judi fund do lonte so ke palong han abang tu injury san boy Jirikindeng pen Samsung ingti Karbang Long Life Di Mahasau District ang kangarlo umrongso arong supiarlo ki ongdung arong ang bongpen kang ternay pulote kidamtang parokre serkebra trok serkebra serkep aningkan rong kachukim arong pura langso henlo kidamtang parokre serkebra trok serkebra serkep aningkan bangso hawar along rong rup chokim lo pupen mithang arong radatum do anta rong rup luti suding kapang therasai kedeng abang kaselet abe radatum pen mithang se adungarai kapang therasai chiklem bomno karbi arong ang bong pen kithenaya rong sitami pura langso henno bangso arong along kadu kabe don pharo isira don ingkoyando lapen bangso arong along rong asar pen amatse rong rup kapang therabangke aning ke hang e ason sido Methang arong arada tumpen methang asaya sonse arnivang adap lapen arnikang samlote rong arlo loti suding kapang therasai si klempondo bangso hot pura langso rong asar diligent timung pen Karbang Long Life apherang ke thengno kaning jipon atengke bangso arong along rat kacheleng aloti ke misen ka penajok penang an akisung chitong nang koklo Lasi North Kachar Hills Autonomous Council Kachariatum Mathaponra Towar Kasalam Japansi Chuning Ripon Tintur Avarsai Lai same tu manang klempon bom la fenon lai desbin ke same itum rong si pen si mithang tangkap si cirung lo la fenon lai klempon bom lo tenong rup kuspang the lage itum risu jang pen serpi rong si dan pen si itum la so rong bang ke spang the la pen non ke du bom don an do ne di non don no man itum du bon ke total bang ni itum dun parus sirang koi do non ka sik sakji ke la na rong la hai sarok bang ke Neme dia lo orang bang si arbe jang lo sini tumlai ibu liver penjat hai kanser umrong sopen linson rong hang Karbang Long Life Karbang Long ADC pen kachung ba atengsi Karbang Long Labor Union atumta Bharat ke jokwan arnika talon dun Japan kachesik kachedang Inding Thokser Kebra Phi Bharat asotum areng ke lokatum pen ke jokwan arni laki kidamtang ningkan Pharok Reser Kebra Phi Kebra Thokse ningkan pai achiklo niphai kretho arni henno lasi labangso arni Karbang Long Labor Union atumta Inding Thokser Kebra Phi Bharat ke jokwan arni katalon padodunji pusi KALU amai phu Vidya Singh Rongpi ahin pen pangdakpon Rongpi asang hokani je panatengke alang litum Bharat ke jokwan arni katalon dun Japan Karbang Long ADC along chitong damsi hukum chahang damno lapen disi ahin penta alang litum kachuning re atengsi chikroy dunno
lasi labangso arni sarkar atum corona kesopan kacepa jog japan aronatang kapathik ponatingsi karbenglong labor union atuma hinpen bharat aso atum areng ke lokatum pen ke jog pan arni katalon padodon po rongpi kanije thwatengke karbenglong akhiada penang an pangthek thek the abang photum ke jor kang hu dopiglo lasi lahai hui along sutami KALU atum pe ritar lidonsi adai ki do atuma phan aronateng pen kapang sai pon japan ta deng ponji puta pangdak panthu nilitung karbiang long lebarinyon matang te karbiang long klembang fua song atum nilitung chinrum si las bangsa jir song komiti dan batir pipon si India Independent Day talon do jitu katalon pon nangkok akhirnya lagi kan lo kupi mai itu mekeng pen kacar jap unakam di klem unta ili tuma yak wang bang si nang othi lasi bang na pa othi long leder dia phane bekan salayong freedom kacar jap long dia phan Lasini litum non ke fight ponji ke banking regulation act evil manang te kicok che dopi hadak ni litum lang dun si bank akimi banking regulation act ni litum incak ponji Roshan Hansa report Karbenglong live Dhansari constituency kaparlo biming tia rongasor banghini merehing arika chidan lokpen apran kedam juya tuma pharman ning reng mereng no pen apar dikrong kese arotum tangka kirungpi Kedam tang papai ni phai clear ni rong plim plam biming tia rong along merehing arike daga hot kachidan lokpen apran kedam ju rovel inghi arta ningkan inquiry isi lapen kungri ingtipi arta phikep banghini atuma pharman ning reng mereng no pen pura kese apar dikrong aro tum pater piponse kedam tang papai ni phai kep arni tangka kirung kirekpi Kopai ke lang no pen apran kiram ju banghini atum ahem tunta ke boy dat ajoinesi kese apar dikrong aro amai phu buddha kramsa Chunbang Robinson Teron patir piponsi dilai ahithi dilai gate mal krehini lapen mal ke patalom malom sika isi hini atangka rek pilo halapu ke ase apar dikrong aro Chunbang Robinson Teron ahin pen nilitum apherang ke phan kapachinia tengki karditang rovel inghi ahem to na tumaphan sika suri ingkoi lapen kungri ingtipi ahem to na tumaphan sika suri ke patangka Karbenglong Autonomous Council CM Tudiram longhang ning reng mereng no pen rabdon lopusi pachini pon Lason thak thak se mere hing asai ka mahin penta donni ahem to na tumaphan suri ingkoi rap pho atangka kerapa jerpon loputa Chunbang inghia sangho pachini Dilai pen Bijoy Rongpi Karbenglong live Pini prime time berta ke lopo sakang toniklo domi thakmi kardom